Ya. Dia sudah undang. DPR RI marillau sarekkuameng enrekeng angke BPJS Kesehatan ri lipu'na Indonesia, parellu mopi lolongeng pappakatajang tangngareng. Naiya saba'na, naiya enrekenna irampe tessitinaja. Napoada Wakil Ketua Komisi Asera DPR RI alena Syamsul Bahri ri laleng assiruntukengnge ri wanua Pare-Pare, poadang narekko alena marillau lao ri tomapparentae, sarekkuameng ri maddimulang ipenre'na angke BPJS Kesehatan, parellu mopi ripakatajang paimeng passabareng enrekenna. Keputusan di menolak. Iya. Ya, jadi saya juga termasuk ingin supaya itu diaudit dulu. Ya. Ini suara rakyat. Ya, ya. Suara rakyat kan memprotes. Ya, memprotes kenaikan itu. DPR tidak memprotes, tapi meminta diaudit dulu. Ya, sehingga nanti kenaikannya itu betul-betul masuk akal dan pelayanan semakin baik, ya, kepada masyarakat. Jadi kalau pelayanan semakin baik yang diberikan oleh rumah sakit maupun BPJS, masyarakat tidak keberatan. Tapi faktanya masih banyak di sana sini pelayanannya itu kurang memuaskan. Ya. Nah, ini yang diprotes. Kok pelayanan belum baik, ya, iurannya dinaikkan, ini gimana? Nah, itulah makanya perlu diaudit. Napakanessa Syamsul Bahri, narekko parillau pappakatajang tangngarengnge, sitinaja arillaunna pabbanuae nasaba pirasai sussa narekko pattungkengeng adisingeng ri laleng program BPJS Kesehatan ipainre. Erwin Eka Pratama, Pare TV, mapparappa lao ri sese alebbiretta.